kato pareman tigo urang-urang bakawan karibana yo saili kasamudi salapi sakatiduran kabadulang sadulang lain pandulang jambarang salido oka disambung sekali lagi masuk ke kaset nang kalimo kabalayana arang salido tarwi kablubu alam o masuk ke kaset nang kalimo dan bilang tarwi bujung raham sadang dilapau nasi hidangan gembira o sadang duduk di sinan manonan tibo memuji bujung raham yo apo kato pareman pasakambang yo lakayo wa ang rame ola pakayo nda dari rantau bakato juo ka urang lapau o tetalu cek ni cuy itu katonyo maso itu ola tibo pulo nan sorang lain o nambah kato juo kasiram nyopuji juo maso itu o mano nanti bo minta minum atalus por masak dua ni cuy itu katonyo paremanku o sainggonyo la salapan nurang nambah gonceng otama so itu takelo ota kabarudin ondera hamdang akan mola baaka banyo barudin kawan waang ramai mandanga kato rupo itu menjawab si buyung ram onde kawan dang akan mola kalau barudin kaditanyo kawan kenala tau juo nanambo mamasan kalimbu dolu nanti boinyo dilimbu kondak babaju mau balikan kondak sirawa mau balikan sipatu bagai mau balikan odape sapaningga ambo pika jambi onyo gadu padusia ambo makawan sapaningga ambo kakamariko inyo kakawin jorumina makawan mandanga katorupo itu menjawab pareman pasakambang onderam dangakan mola ko iyo nyo ganggu padusiwaan ko iyo nyo kanika jorumina
Adat duya yuang bale babale syariat palu mamalu. Kalau nyo ambil bini waang ga 20 tunangan inyo Nurjani anak Padang Marapalam. Kalau buwe daerah Padang Marapalam ga sari gadi katandianyo ga sari bujang kejodonyo o bungo kanango Padang Marapalam idaman anak mudo-mudo. Tapi jawa ang lain namu marame kan waang le pakai onda cuy itu katonyokin menjawab kawan nan sabala jangan samu kan seurang ko kasadonyo kadang-kadang jo tojib diawonyo tanamu ada kali pengakan bakatolo kawan nan seorang aniang selaw anga nak babai minum angwa ang minta tetaluci Mandanga katorupo itulah yang pareman banyak. Odem bilang cando siraham lah nyobai minum pareman kowe. Olah dibayi pareman minum kasadonyo nan barang ke cando siraham nan barapo piyo gasonda. Barapo picik kalason mbak itu bana denanyo lai tinggal daerah lepas kambang onda barangke masuk itu nang kamano onda barangke tibo di simpang Padang Marapalam. Ona lapau gandiang badu nancie lapau si pondok nancie lapau cuma inar di laman lapau cuma inar onda barantinyo tataga onda di alaman kiro siraham nala datang takaji cuma inar onde raham la kironyo la kayo pulang dari rantau marahame la pakai onda wa marahame. Kami di sikol na doba onda doram cuma baru mandosakur na pakai onda nyo ndak salahnya kan senderpe ucu itu katonyokin la masuk lapau la minum kopi masuk itu olah banyak orang na datang otama masuk itu takelo ota kabarudin onde raham dangakan mula baaka banyo barudin kawan waang menjawab cando siraham onde cuwe dangakan mula uncu kanala tau yuo kanambo memasan kanyo nda olu mula kalimbu tamsi dape inyo tibo di sinan sagalonyo ala dibalikan kok baju balikan kok sirawa balikan pulo 100 sepatu nambah kile odang ade uncu dikatokan nyo ganggu padu siambo mancuwe sapaninggambo kakamariko mancuwe inyo kakawin ajorumina mancuwe mandanga katorupo itu menjawab uncuma inar onde raham dang akan mula koyo kakawin nyo jorumina adat duya yang balik babale syariat palu mamalu ko ambil pulo tunangan inyo Nurjani anak Padang Marapalam. Kalau buwe daerah yang Padang Marapalam gak sari gadi katandianyo gak sari bujang kajodonyo jawa ang lain namu tumarame dewa ang lai pakai onda kini coy kola deraham letakkan koporang si kodolu tolong lao dolu si Nurjani yorame aola dolu si Nurjani pai kasinan waram katoram layo pulo
ditinggalkan kopor di lapaun cuma inar ora hamle ka barangke barapoe engkolonda kini nambarapo piu gasonda barangke raham dari sinan kamanora menuju ke rumah upi Osin Nurjani Odeklah mula onda melarikan tampaklah rumah si Nurjani au cinoru popaganyo nentenggi kadipugari na samoranda jonan Sanjay si Sanjay na morang solo na pandai mayu letang tagajay na si disuo raso tadiri ranani ilang O mangelo onda kailaman O babuni kala sononda nenet O takajui Nurjani ate rumah malie cando kailaman kironyo siraham nyonan datang bakato upi Nurjani onde daraham laki ronyo madai naiklah daraham okate rumah madarahame ayo kan naik bana aku majani cuy itu kata siraham ola naik kate rumah nala duduk ate kurisi maalun upi si Nurjani nyobuwe cando kopi mani lata-lata cando kopi mani o daraham O darahame o minum lada o kopi mani madarahame O nandem bilang cando Nurjani bakato jani bagulambe o daraham dangakan mola Anak orang diayaji kapasa sadang pukul duo Opa bilo daraham dari Jambi madalai kok batamu barudin O udambo o daraham O menjawab sinan buyuh raham O Nurjani dangakan mola kan iyo kaitu kajani kambo sampaikan majani kau kenala tahu juo nanambo memasan dulu pikalimbu dapet tibonyo di limbu kondak babaju mau balikan kondak basira walam wagi sepatu bagai mau balikan jam tangan lambo balikan pulo majani O dape sapaningga ambo kajambi Manurjani nyogadu handadi O padusi ambo jani sapaningga ambo kakamariko inyo kakawin ojo rumina Atu nak maraswati kau jani Coy itu bana mulakini ma'alun nupi lesin Nurjani urang jawari bijaksano balun bakile ola bakal lembulan ko sangkap 30 balun dilie olah mangasan hati di dalam mencululu O bakato denyo anyolai ode daraham dangakan mola Dangade udaraham dikatokan takalau dabarudin pemarantau madai Bajanji bapak cik tangan baso indak da mukia dijanji Si bencai da si baba bungku nanona mandi di tapian Kamar puang batu di lubuk jani ndak lupo Ojo janjian do darahame biasa balah
O kaki dabar jani nanti mada odaram sabalun dataka bamandi balun wakili tapi kain sabalun takaba mati balun wakti utuka ojo nalai odaram Odem bilang cando siram nak namu do sinurjani kopi telatak tak minum paneati nan tak tabado. Apo pangana buyong ram kau tanamu kau tanti itu katunyo masuk itu. O turun sekali ram dari rumah diracak ku kini masuk itu onda nyolai diengkol onda masuk itu. Onda kota namu duit di malo onda kanamu duit depan hati masuk itu kunci kontaknya alun tabel yang apa pangana buyong rame kunci lu tahu itu panganain anyo bel yang cando kunci kontaknya engkol sama itu barapo piyoga sonda barapo picik kalason onda pai jani mencibi apa kata Nurjani orang kok pakai penjip ramah lima baru onda lah panggan seka orang itu katanya kenindak kanamu aja nih yang awal doraham nih olah tarui ram maso itu kamano ram kok tarui kalapa uncu mainar satu tiburi lapa uncu bakato bagulambe ba kabanyo si Nurjani yorahame menjawab raham bagulambe apo katonyo buyong raham apa ne pasaran barungku cuy itu katonyo ay buyong raham o menjawab sinan uncu mainar kini cuy kode si raham tarwi laraham tika rumah mande dolu marahame O pandai lah uncu maurus nyoman cuy kalau buek daerah padang marapalam yorahame uncu maitam memutiakan batali bulia diri batampu bulia di jenjing kapalo kapamuda uncu ang siko marahama cuy itu katanya lasana ngati di dalam raham babalik ke rumah mande Oba itu bana masu itu iyo kapmudi ke padang limo mani onda di padang cupak ba tompangkan di rumah mandi tengah sana wa itu bana orahame Abi hari baganti hari Abi mpakan sama so itu tumpak diram nan di kampung Tio hari lalu ke rumah si Nurjani asal lalu di rumah Nurjani kala sononda babunikan O acok menyumpah si Nurjani nak kanamu jani joang dorame janjani dia ojuo nang kata tungkui lawan dawaang ram nang kanyon tak padati la rame nak kanamu jani joram dorame O tapi dem bilang uncu mainar Odek pandai uncu di sinan nyoturui bapak jomande si Nurjani sarato nini ka jomama dek pandai uncu mangece dek pandai uncu kabakato o putui tunangan Baharudin kini siraham menggantikan
dek kare sapi makan juo, dek kare kampo tabi minyak. Putui tunangan Baharudin kini siram menggantikan bajanji masak padi konyo kakawin sama soinyo batunangan nan sawah sadang talulu masak padi nyo barale mae. Odem bilang Mupi Nurjani menangi jani tengah malam. Udah Barudin pulang ladai, pulang lah udah dari rantau madai. Awaklah putui mada, batunangan madai. Pulang lah udah, dari rantau madai. Tapi kesungguh putu hidah batunangan madai. Jani ndak rila kawin joram doda Barudin. Padoa kawin jo siraham di atas siratan pangalian bagalui sedok. Ojo tambilang tetaga mejanan duo jani da olu mada. Kakirat mada jani dari lada kawin joram pulang lada Barudin. Udah pulang lada. Anak orang di Labuh taruh ke pasar juo patang-patang mada. Indak ko udah badarah tasiro mada. Man ko indak bakirim kabar. Udah pulang mada. Lata siar kabai mudi baso putui tunangan jo Barudin kini siraham menggantikan itu bananyo lai. Residen di Bangkaolu memerintah di Tapilawi ditinggalkan Nurjani dulu kini Baharudin kita sang abui alih ka Jambi. Curi toko Odem bilang buyuang Barudin. Duo jo buyuang Abu Nasar tinggal di Jambi masoi itu. Nambah toko sepintu sorang terletak di Gang Siku kota Jambi. Gale batambah rami juo, kepeng batambah dapet juo. Wado lapado satu hari, hari kan kiro jam ampe patang. Toko ditutui masuk itu Baharudin jo Abu Nasar. Opai kepala buan sambil mencari daerah sambil malape olape. Pemandangan naik kau toji wilis masuk itu BH5 balen 02 ampe. Oba itu bana dan nyolai. Olah tinggal toko masuk itu tarik ke pelabuhan masuk itu dek lamoto le melarikan. Tiba di pelabuhan dan nyolai. Turun sekali dari oto
sambil memandang ke dalam lawi, tempat ombak bidiang babidiang, tempat pulau ponggok timonggo, ati batambah memanjuho. O di bawah tidur maer yang matona nindak nak mulalo, jo jantung hati basang ketoe. Kama mandang ke dalam rimbu, wanak siamang bagapayan, tersalu hati kanan ibu. Ora suka tulang bagajayan, sedang memandang mandang juo, sedang meliek-liek juo. O tampaklah orang kampung inyo. O banamu buyong liamat, Barudin tahu joliamat, sinan bakato Barudin. Onde amat mula kironyo sadang pabilomat. O dari kampung laliamat, takajui sinan naliamat. Onde da Barudin mula kironyo da, ala seminggu dawa tibo siko madai karajo nambalun. O dapet juo madai. Nyoba o minum kalapau, mari minum to kalapau. Satu duduk inyo di lapau, lanyo minta cando kopi talua. Ba itu bana nyolai, la minum inyo di sinan, yo la minum kopi talua. Sudah minum rokoknya agi, rokoknya 3 kali 5. Sinan bakato mola kini yo Barudin, Nikola rokok 3 kali 5. Tapana candoli amat, awak nak 3 kali 5 rokok doda. Tu apa tu rokok ang? Awak kaisernya dah. Cuy itu kecil liamat. Jangan kaiser yang waang rokok. Ikonan daerah Jambi kota. O isok 3 kali 5 liamat. O nanyo isok cando di liamat. Lanyo gumu candonyo masuk itu. Kota panas sinan naliamat, lesanang di dalam hati. Sinan bakato Barudin. O liamat dangakan molamat, bari lurimat, ambo batanyo matai. Lai kok tahu liamat jauh ni amat nandi padang. O marapalam yo matai. Menjawab sinan naliamat, onde udah dangakan molada. Kok jauh ni jambo tahu bana madai. Jauh ni nandi padang marapalam. Kani jani nada cuitu katonyo kini. Ayo ni jani yang tuba akabanyo sinur jani. O menjawab sinan naliamat, onde udah Barudin dangakan mola madai. Kalau ni jani, kau udah tanyo madai. Gak rumi ambo menyampaikan madai. Tapaso Barundi yang ngampe mato madai. O gak rusuh ambo menyampaikan. O mandanga katurku itu o liamat. O dangakan bana nande bilang si Barudin bakato le cando kali amat. Onde amat dangakan mola
iyo kanuni jani amat baaka banyo sinur jani omade Obiya lakito anamato yomade O sibu nasar ko uda amat yuo Menjawab sinan nali amat Onde uda dangakan mola Kalau ni jani kaditanyo madai O udahlah putui batunangan madai Oh tapi soal putui tunangan biasa saja Dek kawan udah banana mambi madai Oh siraham pulang Oh dari rantau madai Nyojon dali 50 cc madai Oh nyohao ni jani tio ari mada barudin Onyo tempekan ko adek liamat kadisinan Apo katonyo waliamat Ambo ko indak malik kejadian rupo itu madai Indak kambang doda Oh ambo tinggalkan madai Oh mandang akato waliamat Manangi buyuang Baharudin Onde jani onur jani O sampai hati kau jo ambo jani O konak barang lambo barikan majani Konak cincin lado Konak galang lado Konak kain lado majani O di tapi bidua Oh kau karamkan majani Oh jani Onan malie Barudin kamanangi bakato sinan Abu Nasar Barudin dangakan mulai ndak laki-laki ko doang soal padusi waang manangi Ojo onda orang pulang dari rantau besok pagi barang ke angka kampung bawa jiwilis ko kadiwaang kapan para luan tak onda siram tu cuitu katonyo masu itu Oh cuma seketek dikatokan Oh iyo Barudin Oh jangan Barudin kamanangi dan bilang dagang di sinan Oh babalik pulang masuk itu kagang siku babalik inyo utang lapau sudah dibangai liamat nyobau Dek Baharudin Oh tinggal daerah Palabuhan Tarui kagang siku masoi itu Olah tibo candok di rumah tiba tambah mamang juo hari malam sama malam itu Oh duduk Barudin Abu Nasar sarato buyuang ali amat Oh apo katonyo Abu Nasar Oh Barudin dangakan mola besok barangke waang kakambang Bao to jiwilis kadiwaang jauhin besu ang barangke O Barudin O bao lapasan si Nurjani Cuma saketik dikatokan kok tibo waang di Padang
Olah takkan oto di Padang Barudin ang pakai baju buruk sarawa buruk. O pulang ke kampung uji da olu tunangan waang Barudin. Kalau le maju di ujian sari lah ambil barang semokel yo Barudin. Lai kadape juwo kadikito kunun kok mancilo Anur jani seorang kawanai. Oh tapi kalau ndak maju di ujian, oh kalau inyo ndak mamu kanai uji, cari na lain kagantinyo. Ndak seorang inyo na basanggu doyongai, indak inyo seorang na panjang rambui do Barudin. Olah sanang yo raso dalam hati tumpak dek buyuang Barudin. Oh besok paginya kabarangke menuju daerah Pangadang jo uwin songopir. Oh maso itu Opadona nari semalam tu olah disiapkan barang nangka dibawa, olah dibawa cincin jogalang. Iolah pasan si Nurjani sarato kain Tanjung Pinang sarato baju Singapur. Oh ado baring hijau rupiah ba itu bana semalam tu. Lah disiapkan baju kasadonyo lah sanang hati di dalam hari malam inyo lah lalu sakalo hari lah siang ayam bakuku oh manjago kenam bakuku bunyi ayam. Oh nambah picu bunyinya murai di malu hati tak kadandam sayang kok mampang tabang kalai. Hari paginya lah barangke barang lah naik kate oto basalam cando jo bunasar. Oh bunasar tinggal dulu Ali Ahmad tinggal jo bunasar. Oh Barudin pai jo si uwin iyo kan uwin sopiroto. Uwin nak raso kama nyopir Barudin lah naik pulo. Yo naik pintu tatutui masini di roda bageleng. Masak padinya orang di benteng. Pupik tinggal di Pamatang masini di roda bageleng. Basi kaki roda di belakang. Oh tinggal daerah kota Jambi ke Padang oto menuju Jiwilis sama itu BH5 bale 02 ampe. Onan maalun oto di jalan kurang minyak ditambah kurang selender lah dituku. Tak pari makan kalapau ganti-ganti nyo membawa kadang-kadang uwin menyopir kadang Barudin ka mencubo. Oh maalun buyuang Barudin ka membawa oto gak kasa baru pembawaan ba itu bananyo lai. Bacancang tangah tigo cancang batingke tangah tigo tingke. Oh dirantang namuanyo panjang biar dipunta anaknya pendek. Oh dek lah moto melarikan oh masuk daerah kota Padang. Oh satu tibu inyo di Padang kamano inyo kamanginap.
ka hotel Muaro Masoing itu olah menginap di hotel orang Muaro ba itu bana dena nyolai padona malam samalam tu hari pagi nang kadietong bakato barudin kasih uwin onde uwin dangakan mola pai ke pasar rombeangan win odaruin kini o bali baju buruk sarawa buruk o bali cie kambui batali selop japang usang bali cie mawin mandanga katorupo itu daruin pai kapasa rombengan manyolai yari badaro abiju ande bilang dagang di sini satu tibo di pasar rombengan dan nanyolai nyobali kambui batali baju buruk sarawa buruk selop japang usang nambah bali o babali lawin peka hotel kan Muaro kanamun o diagiekan kabarudin onde udah dangakan mola o iko lakambui nambatali tumpak dek buyuang barudin o diambil kambui batali dimasukkan pasan si Nurjani ke dalam kambui batali o iyo baringgi jo rupiah iyo bagalang jo cincinyo sarato kain Tanjung Pinang sarato baju orang Singapura onyo buka baju nanelo nolake kan baju namburu sirawa ba itu pulo lalake baju buru sarawa buru o diluri cincin di jari dibuka arloji tangan bakato barudin kadaruin o pakai deuwin o cincin udah di mandangale katorupo itu nyambil cincin manyolai nyopasang cincin di jari lelaki arloji tangan bakato win bagulambe apo katonyo si Darwin ada pelo raso kayo dewin madacu itu katuh masu itu Baharudin lagalak sajo odanga de uwin dikatokan unikan oto disiko udah mauji o si Nurjani mawin o selamat tinggal o si Darwin nande bilang cando Baharudin baju buruk sarawa buruk rambut dikusuk lah di kapalo kambui batali le nambah sandang balapi buni selop japang nambah jalan buyung Barudin kaba jalan talita katalita taletai nambah kacang memanjat junjung talita talalai baanggang menjalan gunung onyo tarui ka loket oto satu tibo di loket oto nan sadang tak ado bana cuma oto cie nan taga oto bamere si Gusnida o sarkawi namo sopirnyo o siuwi namo si Tokar rang kampuang sabala nampunyo oto o ruponyo sarkawi sopir tau bana jo Barudin o malie Barudin o baju buruk sarawa buruk
kambui batali nambah sandang obakato inyo o dasar kawi onde barudin mula kironyo madin o mangaco iko dinei o banse waang la barudin o menjawab buyuang Baharudin oda kawidang akan mula maalun ladaran tau kajambi mada orang tau nanindak kabakepeng mada kaparak gata tasorongnya madai kok nasib badan tukang potong kok tibo wari paut paneh dah lai kenggala anak potong tapi kok tibo wari paujan gata nanindak dapet juga mada o bareh maha kapata masuk sadang banse dah kampuang nantabayang madai o bajalan kaki dari rantau madai oco iko nasib kalau tidak madai onde Barudin akan mola di eyo malang bana tibo diang ma Barudin o malang bana si Barudin awak banse atunangan putri Madinai tapi soal putri tunangan itu biasa Madinai dek kawan nang bananan mambi ma Barudin siraham pulang dari rantau nyokan yo pakai onda itu banana marusuakan o Barudin o manangi buyuang Barudin oda kawidang akan mola itu biasa madada duya mada pisang rajo o pisang babuah mada o pisang dingin sedang menjantung kok nan kayu orang ajang tua mada ambo banse o sesojo untuang mada oda kawi menjawab juodi sarkawi nindak ko pulang wang ke kampung mula Barudin menjawab buyuang Barudin kok dapet dah otoperai namu iyo pulang ke kampung dah o menjawab kawi masuk itu ojo ambo beko pulang ke kampung Barudin oto nanindak kamambayi dodin jo makan beko ang denagi Barudin olah sanang hati Barudin ojo dasar kawi pulang ke kampung iyo ojo to nanggusni daba itu bana o Baharudin o den bilang leoto nanggus nida o nambalangganan sekalian toke jo itu balik ke kambang toke talu di sinan juo toke ayam di sinan juo toke jari yang di sinan juo o toke kambing jo itu juo olah tibo sekalian toke-toke lasanang di dalam hati la naik kate oto Barudin la naik pulau setokar siap di balakang sarkawi menyopir nan di mungkoi oto barangke anyolai masak padi nyorang diganti yang pupuk talatak di pamatang o masini duit roda bagel yang bakaja kabui jalan gadang maalun lecando gusnida satu opor kadu ketigo tole balarikan
kadang-kadang dapet jo ampe dari yang mandari yang kasih alu la kajaba kajale batu kete buni kasih muka kadatang namun oto tambah kancang nandek la moto malarikan di jalan indah kadietong mendaki ke Bukit Lampu Baitu lebana nyolaikan mendaki ke Bukit Lampu menurun oto sudah itu dari 3 por kampe tambah jogas masuk itu tapaki toke jari yang di belakang osar kawi dan akan mula jangan kancang banang oto sebalik suak sekali naik mayuang acu itu katanya otak kaju sopir masuk itu nyopor ke gigi 3 nyobantu jorem masuk itu maengon serkawi ke belakang apa katonyo masuk itu lagai itu takut mati itu katonyo masuk itu namun oto katari juga menuju kambang hanyolai Odek lah mole oto melarikan masuk di kambang masuk itu di laman lapau pak maegapu oto baranti tarimo kasih oda kawi banyak-banyak gunung kulam sudah terlelang di ulu rajo manobatkan guno dakawi tak kailang sudah babu bakabekan lada kawi odem bilang buyuang Barudin masuk kalapau pak maegapu takaju sinan pak maegapu onde Barudin mola kironyo mangaco iko dinai banse waang Barudin menjawab juga Barudin maalun lapak rantau ke Jambi rantau nenindak ke Bakepeng kepara kata bakarajo bayang kuau bakam biang kijang hidup di dalam rimbo gadang bareh maha kapata masuk sadang banse kampung tabayang mapai mujuado toperai mapai mangkok sampai ambo kakambang pae menjawab juga pak maegapu malang bana tibo diang Barudin awak banse tunangan putri tapi soal putri tunangan itu biasa saja ma Barudin nama ibu kan bana tiapa nak dek kawan nang bana nan mambil siraham pulang dari rantau din nyawa Nurjani tiyo ari iko bana dinai apa rusukan Barudin biarlah pak rupo itu pisang rajo pisang babuah pisang dingin sedang menjantung kok nang kayo karang ajang tua mapa ambo bikin sesojo untuang bakato juo apa mae masuk lawaang masuk lapau nabak pak buean waang kopi mani biarlah pak awak ndak minum pak jualah minum kadibai bakepeng pak sari mihinda opa apa menjawab sinan apa mae masuk lang Barudin masuk lapau ndak kopi saja anak kadiagi do Barudin jo makan wang diagi koma Barudin gulai balana iwang sadang angin
Ojan takui pulo badan waang yuang ya pak biaso koma banse pulo. O itu lekato mulakini. O iyola masuk Barudin ba itu bana dena nyolai nalam makan ninyo disinan. Jogulai balana ange-ange cuy itu bana si Barudin. Otabi palu Barudin makan senang laraso dalam hati. Sudah makan hati lesanang sinan bakato pak mae gapu. O Barudin dang akan mula kalau waang mula ke padang cupa tantu melalui padang Marapalam. Oh nantikan yung hari gak malam. Oh nantikan hari gak sanjo. Oh pareman padang Marapalam yung oh gak kare cimeenyo yung oh biarlah pak ya wak barangke pak. Oh takut ambo menampu karang bisa batang pak kok malam bana ambo sinan yo pak O tumpak dek buyuang Barudin. O tarui kaninyo kabajalan. Tarimu kasih pak banyak-banyak. Gunung kulam sudah talelang. Di ulu rajole manobatkan. Gunung apa indak kailang. Sudah babu bakabekan. Konyo tinggalkan lapau pak mae. Tarui bajalan Barudin. Baju buruk Sarawa buruk. Orang buiklah kusui di kapalo. Balapi buni selop Japang. Tarui kasimpang padang Marapang. Lamba itu yang olah si bahalarumudin.